Shwmae! Yma yn dysgu Cymraeg Caerdydd, dyn ni'n dysgu pobl ar nifer o lefelau o Gymraeg. O ddechreuwyr i siaradwyr rhugl sydd eisiau ymarfer a gwella eu iaith. Mae'r cwrs lyfrau dyn ni'n ei defnyddio wedi cael ei datblygu yn y tîm yn y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol ac mae llawer o adnoddau ar ei gwefan hefyd, dysgucymraeg.cymru. Yn y ffilm fer yma, byddwn ni'n dangos i chi beth byddwch chi'n ddysgu ar y lefel uwch. Mae'r lefel ar gyfer pobl sydd wedi cwblhau'r cwrs canolradd, neu os ydych chi wedi cael asesiad lefel gydag un o'n tiwtoriaid ac maen nhw wedi dweud taw dyma'r lefel orau i chi. Byddai'n siarad mwy am yr asesiad lefel ar ddiwedd y ffilm. Nawr, dewch i ni edrych ar beth byddwch chi'n gyflawni ar y lefel uwch. Mae tair rhan wahanol i'r lefel uwch. Uwch 1 rhan 1 a 2, uwch 2 rhan 1 a 2, ac uwch 3 rhan 1 a 2. Yn gyntaf, dewch i ni edrych ar beth ydych chi'n gyflawni yn uwch 1 rhan 1 a 2. Y newyddion da yw bod y cwrs yma ddim yn gam mawr i fyny, ond yn barhad o'r cwrs canolradd. Y prif nod yw creu siaradwyr hyderus. Bydd cyfle i chi ddefnyddio'r holl patrymau iaith rydych wedi ei dysgu a gwella pob un o'ch sgiliau, y siarad, ysgrifennu, darllen a gwrando. Mae cwrs uwch 1 yn gwrs sy'n cynnig rhywbeth i bawb. Mae'n cyfle i drafod pob math o bynciau a themau, ac erbyn ei ddiwedd, byddwch yn barod i gymryd y cam nesaf. Nawr, beth am edrych ar beth fyddwch chi'n dysgu ar uwch 2 rhan 1 a 2? Mae'r cwrs hwn yn un difyr iawn, gan eich bod chi'n dysgu llawer am hanes a diwylliant Cymru. Mae'r iaith byddwch yn ei dysgu yn fwy haniaethol, abstract, felly byddwch yn gallu siarad am nifer fawr o bynciau gwahanol ac amrywiol. Byddwch felly yn ehangu ar eich patrymau iaith a geirfa mwyn gallu trafod y pynciau hyn. Uwch 3 yw'r cwrs i chi os ydych eisiau paratoi ar gyfer yr arholiad uwch. Ond cofiwch, does dim rhaid i chi sefyll yr arholiad. Mae rhywbeth i bawb yn y cwrs hwn. Mae'r cwrs yn cynnwys llawer o ymarferion bydd yn gwella'ch sgiliau sgwrsio, darllen, ysgrifennu a gwrando, hyd yn oed yn fwy. Hefyd, mae pob uned yn cynnwys darn o'r enw cefndir, sydd yn dysgu mwy i chi am ddiwylliant Cymru. Nawr, beth am i ni edrych beth ydych chi'n gyflawni yn uwch 3 rhan 1 a 2? Ar draws y lefelau hyn, byddwch yn gwylio rhaglenni Cymraeg, darllen erthyglau a gwrando ar raglenni radio. Byddwch hefyd yn cael cyfle i'w trafod a rhoi barn arnynt. Ar ddiwedd pob uned, mae ymarferion gwaith cartref. Mae'n bwysig cwblhau'r gwaith cartref i wneud yn siŵr eich bod chi'n deall beth dysgoch chi yn y wers, ac mae hefyd yn helpu eich tiwtor i wybod pa gymorth sydd ei angen arnoch. Mae hefyd llawer o adnoddau a chefnogaeth ar-lein i chi ar dysgucymraeg.cymru. Hefyd, bydd ein tîm o diwtoriaid ar gael eich helpu chi trwy'r cwrs, felly peidiwch â phoeni. Erbyn diwedd y lefel uwch, byddwch chi'n siaradwyr Cymraeg hyderus. Hwrê mawr i chi! Dylech chi fod yn hynod o falch o'ch hunan am gyrraedd y nod hyn. Mae'r ffilm yma yn rhan o gyfres sy'n dangos i chi beth sy'n cael ei ddysgu ar bob lefel. Mae croeso mawr i chi edrych ar ein ffilmiau byr eraill hefyd. Os ydych chi'n ansicr eich lefel, mae croeso chi ein ffonio ni, a dyn ni'n gallu trefnu asesiad lefel gydag un o'n tiwtoriaid profiadol. Ffoniwch ni ar 02920 874 710 neu e-bostiwch info@learnwelsh.co.uk. Hefyd, beth am edrych ar ein gwefan dysgucymraeg.cymru/prifysgol-Caerdydd i ddod o hyd i'r cwrs gorau i chi.
Hwyl am y tro!